Chwaliwr wedi'n waith i, ond dwi'n gweithio ar y funud ar y prosiect beicio mynydd yn Blaena. O'n i'n bocsio proffesiynol, bocsio dros Brydain, ac rhedag, beth naturiol mewn i ar ôl bocsio. Y ras gyntaf nes i beth fel nawfed, ail ras nes i beth fel punad, dyn nos i ail, a dyn, o'n just hooked o dyn, am bod fi'n bod rhaid chwyddiannus yma. Ac hirach, oedd y ras mwy o'n i'n mwynhau o. Tair wsos yn ôl, rhedas i marathon cael, a rhedag o mewn 3 awr 7 munud. A o'n siomedig iawn disgwyl cael o rhyw 4 awr yn cynt. O'n i'n gobeithio wneud y marathon dan 3 awr, ond ar ôl performance ges i 3 wythnos nôl, a fel mae'r treinio wedi mynd, dwi'n gobeithio na i orffan o.